Como todo no va a ser motos, os traigo algo muy especial. Estamos en Torrox, Costa. Hemos venido al campo de Airsoft que hay aquí. Se llama la Ruta 340 y está llevado por el grupo Green Poison. Este campo de unos 12.000 metros cuadrados está preparado para un CQB puro. Pero además también tiene una ladera en la cual se puede jugar de sniper. Es increíble el buen rollo que hay aquí y sobre todo que no hay tragabolas. Son grupos pequeñitos y intenta estar en algún grupo. Yo pertenezco al UA. Así que si te gusta la adrenalina, el trabajo en equipo y algo táctico, más vale que te vengas por aquí, pero sobre todo no te olvides tus gafas. Mira, ¿no? Casi.